Ziko machea. Ine dzina langa ndi Gilbert Konyongwa, phungu wa dera la Mulanje North. Ziko kwambiri. Inenso chair, dzina langa ndine Dumisano Lindani, phungu wa dera la Zomba Thondwe, ndipo ndine member wa committee ino imene ad hoc. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri, masana abwino chair. Ine dzina langa ndi James Mpunga, ndimayimirira anthu aku Zomba City South constituency, komanso ndine wachiwiri kuyankhula pa mpando wa committee imeneyi. Ziko. Ziko chair, ine ndine Ephraim Maipopo, waku Parliament Secretariat. Ziko. Ziko chair, ine ndi Annie Kanyangalazi, Parliament Secretariat. Chair, in Charles Magalani, Parliament Secretariat. Thank you. Chair, in the Upire Polepole Ali, Parliament Secretariat. Thank you. Ziko mwambiri chair, in the Louis Maki Secretariat. Chair, in the Sipiwe Kumwa, Parliament Secretariat. In the water, Nyamilando Manda, I'm the chairman wa committee ya kafukufuku wa ndege komanso phungu wa Nsanje Southwest. Wafuna ndikudziwiseni kuti zokambirana zathu lero zili live pa TV komanso mwina ma radio ena pa Facebook komanso pa YouTube. Kusonyeza kuti dziko lonse la Malawi komanso akubanja ndi anthu onse akupanga follow zimene tikukambirana kunoko. Munalandira masamani kuti mubwere muzafotokoze pozindikira kuti achisomo chimanene anali ADC Eddie Camp amene anali personal assistant wa former vice president, ndipo anali nawo pa ulendo umenewu pa 10 June opita ku Nkhatabe. Koma asanapite muli nawo limodzi makhala nawo mwina mukhoza tifotokozera ndondomeko wa zinthu kuti zinayamba nthawi yanji, communication zokambirana zanu ndiwo zinali za mtundu wanji, panali zinthu zina zimene munaziona inuyo kuti mwina mutha kuyikira umboni pakafukufuku ameneyi. Nde tikupemphani kuti musanafotokoze mbali yanu, musanapereke umboni wanu kuti inuyo mulumbire, tiyapempha secretariat kuti akulumbiriseni. I, Charity Chimanin, do solemnly swear by the Almighty God that the evidence I shall give shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Ndikhulupirira kuti munabwera okonzeka, mutapanga chiganizo kuti umboni wanu muzapereka bwanji. Panopo talandira report yanu, presentation yanu. Sindudziwa ngati muwerenge kapena mufotokoze, koma ufulu uli ndi inuyo chimene chingakupaseni mpata kuti mulongosole bwinobwino momasuka. Nde timangofuna kuti mutambasule nkhani bwinobwino komanso momasuke mulimbeso mtima. Fanga lisi mulimba mtima ndimene pali zinthu zina sititha kumvetsetsa. Mukupemphani nthawi ino ndi yanu kuti mutifotokozere. Zikoma.
Zikomo kwambiri chair. Inedi ndi Charity Chimaneni, wife to late ADC wa late Vice President. Ine nkhani yanga ndiyambira kulongosola kuyambira pa 9 July imene 9 June imene amunanga anabwera kuchoka ku Korea. Anafika around 7 o'clock. Tinalandira as usual mmene timalandirirana, and we are happy kumuona munthu kuti after 3 weeks watani wabwera. Tinawasowa ndi ana, tinalandira bwinobwino. Titalandira tinakonza chakudya cha madzulo, tinadya. Titadya anapezeka kuti anena kuti ineyo ndatopa, and tomorrow I'm traveling, ndikupita ku maliro a Raf Kasambala. Nde as usual timapita ku mass ya mamawa. Nde ndisanakagone undikonzere zovala zoti nzavale mawa popita ku mass. Koma tikakacho komene koko tikakhala tikupitirira ulendo pita kuti ku Nkhatabe. Nde ulendo koma tiyenda pachani pa ndege. Nde when preparing zovala, make sure kuti ungoyika zinthu ziwiri. It's either pobwera ndikhala ndi program yonena kuti atuza tivale uniform, or ndizavala suit ya black. Nde what you should do, prepare shirt ya white ndi uniform. Ine ndikamabwera ndidzakhala ndi full program yonena kuti ndidzavala chani. And that's what I did. Ndinakonza nde kuti mamawa ananyamuka kupita kumasi kuja as usual mmene amapangira nthawi zonse. And tinasiyana kai pamenepo, that was around ma 5 to 5. Anabwerako chamma to 7. Ndananduza kuti sitivala suit, tivala uniform. Ndinata chichonse chili set. Ndinatenga breakfast ndikuwapatsa. Inenso ndimagwira ntchito ndine mphunzitsi. Nthawi imene ndati nali yoti ndiliso ndi tiana ting'ono. Ndinati mwina amapita ku school, wina anali wang'ono kwambiri. Nali yoti ndakonzekeretsa ku school ja akupita ni med. Nditi ndatsala ndi ine ndi late husband ndi mwana wang'onochi. Ndinapezeka kuti ndakonzekeretsano kuvala uniform ija kuti azipita ulendo pita kuti ku Nkhatabe. Nde anakonzeka, it was around chamma past 7, that is. Nde nawuza kuti okay, ineso ndithamange ndipite ku ntchito before 7:30. Nde waja anakonzeka, nasiya kudya breakfast, ine nkumanyamuka mapita kuti ku ntchito. Koma tisanasiyane anandipatsa program ya tsiku lolitiro limene la pa 10th June. Anandiuza kuti ndikupita ndi pochoko komene kupeza tiyenda by air tikabwerako Nsanga. Tikakabwera Nsanga tufuna tione tikapite ku airport tikaperekeza HE apita Bahamas. From there ndikamabwerera ndikupeza utakonzeka poti pakukhumba palibe ma groceries ndi zinthu zina. Nde when coming ndikupeza ti wawa uliseti tizangofikira nyamuka matani kumapita. Mawa amene tinasiyana nalo amenewo. Ine nanyamuka umathamanga kuti ndipite ku ntchito in time yowaja nasiya. Ndetu ananyamuka pambuyo pa ine koma he was prepared ndi china chilichonse nditapanga kale. Mukudziwa kuti mphunzitsi amatani. Ndinapita ku ntchito ndinali busy ndi ntchito. I didn't even check kuti kapabwera message pabwera chani. The reason being that each time anthu aja akaenda amakhala ndi bwana. Tonse dziko lonse limaona kuti anthu aja mwina timatha kumaona ngati mmene inenso mwina ndikuonekera lero lopanopa. Mwina nthawi yoti angagwire phone ndikundilembera text that time panalibe. Komano akapeza ka precious time amandiuza
ngati ayenda pa ndege amanena safely landed, ngati ayenda kandi pa galimoto convoy choti apita ulendo lonse, he made sure apange communicate kuti wafika, kasayankhula zambiri koma zokuti wafika amanena. Koma on this day napezekati naweruka kuntchito nabwererako, ndafika ku nyumba ndinapanga chonse zimene zimayenera kuchitika pa khomo, kwinako ndili ndi mutu mukukhala mukuyenda program onena kuti akabwerako tikuchokapo. Ndiye napezeka kuti around 3 ngati ndisakulakwitsa ndinayatsa TV MBC. Chimene ndimatsira MBC ndimafuna ndikhale ndi clear picture kuti kodi anthu aja kumaliro kuja abwerako, nanga ndionere presidential diary, ndikhale ndi chithunzithunzi chakukonzekera kwanga kuja kuti akamabwera ndipeze ine ndarani nditakonzeka. To my surprise napezekati nthawi imeneyo ya around 3 yo panaibe presidential diary. Nde pena ndimati mwina ndayimisa or else mwina sanapange, nakhabe mapangati zinthu tina, then inadzapangaso check naona beti presidential diary ja palibe, imene ndimene mayidalira kuti ndikhala ndi chithunzithunzi yoti anthu aja ali within atani abwera. Then napezeka kunena kuti ndinamba ndingonako pa phone, ndipamene ndimaona pa social media nena kuti ndege atani ndege asowa. And I remember that day ndimangozungulira nyumba, ndimangozungulira nyumba ntatenga phone. Kwa ine china icho sinimakhulupirira. Kuti zimene ndimawerenga nthawi imeneyo zinali zoona. And I remember my firstborn amandifunsa kuti mami mukulira chani, koma popeza ndi mwana wang'ono sindinamuwuze kuti chimene ndimalira chinali chani. Ndimayesetsa kupanga process kuti is this true, ndimadzifunsa ndekha m'nyumba. Koma zimaoneka kuti ma message aja not ma message as such, koma pa social media paja almost ma platforms ambiri amaonetsabe kuti the brain is missing. Then ndinapezekati ndinamuimbira mlamu wanga amene ali last born ku family yawo, ndinamufunsa kuti kodi wamvako chani. Anandiwuza kuti makomfo, first born wanga ndi Comfort dzina lake, makomfo ayi mudikire kaye nditani ndifufuze bwinobwino, inenso ndangoona mmene inenso mwatani mwaonera, ndiye ndifufuze I'll come back to you ndikuwuzani mmene ineyonso ndatani ndafufuzira kuti kodi ndizoona kapena ayi. Then pamenepo ndeti nthawi ikutani ikudutsa chakumadzulo ndithu basi ndeti ndi pamene inenso mutu mwanga sikuti palibe chimene chimayenda, sinimamvetsetsa china chilichonse, ndinali disturbed kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndi chakumadzulo pamene apongozi anga amene ndakhala nawo anabwera kuti anadziwa kuti ndikangomukhazika kuti asakhale yekha. Anabwera then apongozi anga enieni amene ndi mayi ake a Lady Chisomo anabweranso. Ndiye ndinali ngati nayi ndika kampani ndithu kuti ndimati ndikamadandaula koma anthu ndimadziwa kuti ndili ndi anthu ali pafupi. Ndi napezeka kunena kuti tsiku limene tinagona ndi tikungonera ma briefing apa TV. It was very sad kuti ndimati ndikakhala ndimangolinga ndimapanga visualize kuti munthu atachoka wachoka mwina for 3 weeks wangobwera tangoyankhulana pang'ono sitinayankhulane kuti kodi ulendo anaenda bwanji, koma upezeka kuti sitinayankhulane kwambiri munthu so atani akupezeka kuti akuti ndege yasowa.
ndipo peza timakhulupirira Mulungu ku family wathu. We prayed and that day ndinapemphera ine napemphera ndimafika napo mankumbutsa Mulungu zinthu zambirimbiri, and I made a promise kuti Mulungu mukamupulumutsa mwamuna wanga ine I will save you, but it didn't happen. Nde tinagona tsiku limenelo kunacha mamawa to no avail. Napeseka unena kuti pame panai pateni tsopano kwacha. Ndeti ndikanalibe ndapo ngozi ndete nachibale sister wanga wina mai anga abwera. Ndimathambe kumafira be kuti ndili ndi anthu komabe mutu wanga unali utasokonekera. Then napeseka pateni pacha around kandi ma 8 anazabwera a welfare aku police pagalimoto ndi ashehe abusa a kusisepi anabweraso ndi I remember anali father likucha anandipeza ndakhala pa mpando ndi anthu ndi analo wankulena kuti tabwera kuti tidzakuoneni komanso tidzangokuwuzani kuti ndimene tamvera muti ndege yatani yasowa komabe tisataye mtima anthu akupanga message. Ndi anandipeza ati pambali panga panali Bible ndati ino muzingolimbikirabe kutani kupemphera. Anapemphera abusa asisepi aja nkunyamuka matani nkumapita koma asanapita nena zoti if anything tibweranso kuti tidzakutani tidzakuuzira. Anthu aja anapita ndeti timaonerabe pachani pa screen paja. Ndi it was around 12 pamene amanena kuti HE apereka ngati tizikati nene kuti press briefing nganene kuti ayankhula ku mtundu wa Malawi. And I remember very well akuti ayankhula ndinangodabwa kuti khomo lakuseri ku kitchen kunangolo azimayi gulu la azimayi and zinthu zozimachitika modzidzimutsa. Inenso sinimathaso panga process kuti chuchitika ndi chana anthu anangolowa ku kitchen kuja ndeti ena alowa pa main door ndeti galimoto ya polisi kubwera. I think ndekuti amabwera kuti adzapereke uthenga. Akufika anapezeka kuti kungofika muja ndeti azimayi anali andigwira ena akuchotsa katundu akutulutsa. Sina olothenga kuti kapena ndinamva pakamwa kuti kwachitika chakuti koma ine ndinangoona nimene zinthu zozimatani kodi zimachitikira zinandipatsiratu chithunzi kuti ndinaluza hope unena kuti ndeta papacha bwino palibe pamene panali pateni. Ndi pa 11 I think panali pa 11 pamenepo ndeti pa 12 mamawa tinanyamuka tinapita ku Sunset. Anabwera opo amene amayendetsa program ya maliro anafotokozana kuti tikuyeneka tipite ku Sunset mamawa. Tinapitadi tinakapeza family ya anzathu alapkeni itafika kale and anatuza tayi ako nchisi ndako kasungu mubwerere pali zinthu zina zimene sizinakonzeke lero mubwerere simukwanitsa kutenga matupi chifukwa cha condition ya matupi imene alili. Ndipo tinabwereradi titabwerera masana ku area 30 ko anapanga prepare mapemphero ndeti nayi ku mapemphero kuja masana. Ndeti pa 13 ndi pamene tinapita so mamawa ndi pamene kunali mwambo wonse okhudza maliro ku Sunset kuja. Ndi mmene mwachidule ndi mmene momwe process yake ya
zinthu zimene zinayendera zimene ineyo ndikuzidziwa bwinobwino ndi zimene zozo. Zikomo kwambiri chair. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yanu imene mwatifotokozera tsatanetsatane wa zimene mukukumbukira. Monga mene nafotokozera kuti mamembers akhala akufunsana mafunso koma pali cholinga chimene afunsira mafunso kuti ntchito yathu yakafukufuku ya ndege imene inagwera tiyimalizise bwinobwino. Ndipempha mamembers kuti athe kufunsana mafunso. Komano tisanatero ndipemphe tosefe kuti tidzuke tipereke ulemu. 1 minute silence. Mzimu wa chisomo chimaneni uwuse mumtendere. Ino ni nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Nthawi ya mafunso. Tiyambe ndi Blantyre Malavada. Zikomo kwambiri chair. Choyamba Mrs. Chimane ndipepese pa chipinjo pomwe munakumana nacho komanso ndi akubanja Mulungu akufungatireni. Ndi funso limodzi chabe. Ndimafuna ndiziwe kuti Mr. Chimane mzimu uwuse mumtendere anagwira ntchito ndi Vice President Honorable Salos Kochilima pa nthawi yayitali bwanji komanso kuti ubale wawo unali otani. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. My late husband akhala kugwira ku office ya Vice President kwa 9 years. Pa 9 years ubale wawo unali otani. Amatha kukamba kuti nkhani zina za kuntchito concerning Vice President kukuza. Zikomo. Ndikakumbukira bwinobwino palibe nthawi imene anakambako kuti kapena ubale wawo ndoyipa kapena ndotani. Palibe. Iwo amangonyamuka kukagwira ntchito ndi kubwererako. Mwanza Central kenako Ncheu Dzonzi Mvai. Zikomo kwambiri chair. Ndilole choyamba ndipepese kwambiri pa zimene zinachitika. Zomvetsa chisoni kwambiri. Mangofuna ndifunse pang'ono chifukwa anabwera anamfedwa angapo amene anena kuti anawaitana ku polisi ku area 30 kuti kumeneko akatengeko mwina katundu kapena zina mwa zina zimene zidapezeka pamalo amene zidachitikira zimenezi. Ndiye ndimafuna ndingofunsa kuti inunso mwina munali amodzi oyitanidwa kupita kumeneko kuti mutapita zinthu zimene mudakwanitsa kukatenga mwina chinali chani ndi chani. Zikomo chair. Ineyo ndinali mmodzi mwa anthu amene mabanja amene anayitanidwa kuti akatenge phase yoyambirira. Ntapita kumeneko tinapeza kuti kunali katundu amene anali osamasula.
and anthu oyambirira mwina amene tinafika pamene popo ndi amene anatimasulira katundu uja kuti tipange identify zimene ife tikuzikumbukira kuti anthu aponyamuka ananyamula. Ndi atamasula chimene ine ndinachikumbukira zinali zinthu ziwiri. Chinthu choyamba chimene ndinakumbukira ndi ballpoint imene ndinaperekanso pamene amanyamuka, imene ndinayipeza inali pa gulu la zinthu zimene zinali pamene popo, komanso ndinazindikira ku phone. Komano phone yonse kuti ndinangoyizindikira kuti inali poyera, inali yoikidwa mu zimapepala za crime scene chanchani. Ndanazimasula inakeyo nkumationetsa kuti mafoni amene apezeka ndi awo ndamamasula. Nde ya my late husband inayo panga kale indicate china chilichonse paseroyo ndanatimasulira nkutionetsa kuti ndiyomweyo di foniyo. Ndipo ndabwera nayo foniyo. Zikomo kwambiri. Mukukamba kwanu mukunena kuti foni yawoyo inali ngati mukapaselo kupanga indicate kuti ndi yawo foniyo. Pambali pa foni mpaselo umene mu chinthu china chimene chinalimo chinali chani? Zikomo cheya munali foni yokha. Zikomo kwambiri. Poti foni yo mwabwera nayo ndiye kuti mwina cheya atilola nthawi ina kuti tikhoza kuiona kuti foni yo ili motani, kuti mwina tithe kukhala ndi maganizo kuti zinali motani. Ndimangofunanso ndidziwe komaliza cheya kuti kodi zinthu zina zimene zinali zosamasula mwakamba za foni imene munayizindikira, pali china chilichonse cha zimene mwina anavala chimene adakubwezerani, mwina kapena nsapato kapena zovala zimene adavala pa tsiku limeneli? Zikomo cheya pa tsiku limene ndanenera kuti anavala uniform, koma pa katundu opezekayo amene timapita kuti tikapange identify panalibepo chovala chawo china chilichonse, ingakhale nsapato yomwe imene inali jombo. Zikomo kwambiri cheya. Mafunso anga ndomweyo. Foni ya mulinayo? Ndili nayo. Sergeant at arms mkuzoribweresera. Sergeant at arms kapena secretariat puli muli pafupi tatengerana. Tissue, I think it's my glass. Foni ndi imeneyi ndimwe na members kuza kuiona itange pasi kapena mukoza bwera mzamfa.
Tembenuza. Cosa vuoi Tembenuza? The back side. Yes, I'll show our angles. Could be rosa down, eh? Okay, so we're going to be. When's the same? Paper, ndikuva rose foni ndaiona muisunge foniyo panthawi yoyenera ngati aparamenti afune tidzayitanisanso khala mwina apolisi azayifuna tidzakuyitana nisoni koma pano paisungeni samukambiri pali funso lina Kasungu North. Zikomo kwambiri asheya pepani amayi Shimaneni tikulira nanu limodzi na feso ndife okhuzidwa kwambiri chifukwa chakumwalira kwa bale wathu pepani kwambiri mafunso ochoka ku Kasungu North alipo ochepa choyamba nimati ndikufunseni kuti kodi mumene zitachitikira ngozi imeneyi akuboma mumagwirizana nawo bwanji mumayendera limodzi pa mavuto ngati amenewa ndi akuboma zikomo Zikomo Chair. Ineyo nditha kunena kuti mukudziwa kuti ukaluza mamuna wako umakhala so heartbroken. Ineyo chimene ndikudziwa ncho kuti achibale ndi amene amalumikizana ndithu ndi aboma komanso aku ofisi kwawo ku polisi. Zikomo. Zikomo sheya. Funso lina ndilonena kuti tamva kuti amalumikizana nawo mwina achibale kapena ku ofisi koma ngozi imene inachitikira akuboma akupa sankoni chipepeso china chilichonse kapena gratuity kapena pension. Zikomo. Zikomo kwambiri Chair. Aboma zitachitika muja anatithandiza monga tonse tikudziwa popeza zinthuzo zinali poyera. Patapita nthawi anapezeka kunena kuti chaka chatha tamanga chiliza anatithandizanso boma limene linalipo nthawi imeneyo koma kuti tipange access gratuity panali mavuto ambiri and gratuity not gratuity asachi kuma pension talandira February this year kulandira konso talandira yochepa tinalandira koma ina inatsala imene ndi ya miyezi 6 kuyambira ndiye kuti 2024 January mpaka na June imene my late husband amamwalira. Kumbali ya compensation ya imene amanena kuti munthu amalandira akamwalira ali pa ntchito tinalandira. Koma pension iyo
sanami tinavutikira kuti tiyipeze. Ndi amene anatithandizira kwambiri anali Madam Mary Chilima. Ndi amene titaona kuti anzathu onse zawo zatheka timagogoda kwa iwo being mayi wathu kuti atithandize kuti tipanga bwanji. Ndi kumbali ya chithandizocho kapena kuti pensioni tinauzidwanso titafunsa kunena kuti amene ali pa contributory amatiuza in two ways. Amanena kuti graduate imakhala mkatikati mwa ndrama imene talandira titapita ku pensions ku city center. Koma ngati tufuna clarity anatuza titifunse alese ku ministry kwake. Ndekuti ine ndimayeneka ndipite ku state ndikafufuze kuti kodi za graduate zimayenda bwanji, popeza that time nkuti anzathu ena onse ngati ine wa ku polisi ndekuti nkuti akapheni the very same week anali yawo itatheka. Ndi chifukwa cha chimene chocho ndinapita ndinafusa anatipatsa namba la kuti tifuse aku pensions iwo. Nditita umati ukafusa iwo amati ayi kafuseni kumene mukuchokera kumene yoletha zipanda magwira ntchito. Ananena kuti imakhala mkatikati mwachani mwa payment imene mwalandirayo, komano chipepala chimene timalandira as payment, proof of payment yathu si mapanga indicate kuti this is graduate, this is what. Though ine kasukuluko ndinapangako being mphunzitsi koma sindinaonepo patalembedwa kuti tingazilongosole bwinobwino. Nde mwinaso ndi mwayi umene ndikhoza kupempha kunena kuti mwina mutatiunikirako mupeze mwina wayenerera kuti mwina atiunikireko kunena kuti ngati ili mkatimo nditiyo chifukwa pa chipepalapo sipanalembedwepoyi. Ndi mwinaso ndi mwayi wanga unena kuti pamenepopo mwina mutatifufuzirako kuti kodi mafamilies a journal under contributory aja zinthu zawo zinayenda bwanji. Zikomo che funso lomaliza kushoka ku Kasungu North. Ndionena kuti munatifotokozera zoti maliro anali kumoshale ku Sunset. Ndimafuna ndifunse kuti kodi pali wina aliyense amene anaona nkhope kapena kunali kafukufuku kuchipatala kwa anakuuzani kuti ngozi imene inachitikira ili motere zimene afufuza iwo kayamati ma postmortem kayamati machani zinachitikapo kuti anakupasani ripoti limenelo? Zikomo. Zikomo chair. Kumbali ya report ya postmortem sitinalandire as family. Chifukwa ngati mwaona ine simunaone spouse yeka, mwaona so family ya Chimanini. Ndi ndikuyankha papa mogwirizana kuti ine sinayione komanso family ya Chimaniniyo nditafufuza sanalandire. Zikomo. Kuona nkhope anakulolani ngati pali amene wakuchibanja anaona nkhope? Anapita kukapanga identify ma bodies atafika. Koma kuona nkhope ngati mene zimakhalira maliro ena aliwonse sitinaloledwe. Amene anakaona ndi okhawa amene amafuna kukapanga identify kuti munthu wathuyo ndi utiyo. Zikomo che. Zikomo kwambiri share mafusa nali omwe kuchoka ku Kasungu North. Zikomo. Chair Zonzimvai. Zikomo kwambiri chair potipatsanso mwayi anthu Chair Zonzimvai kuti tiafuse mafunso mayi Chimaneni. Poyamba tikupepeseni mayi Chimaneni chifukwa chotaya okondedwa wanu. Funso langa likutsatira funso lomaliza limene anafunsa Honorable Beatrice Mwali Kasungu North ngati sindolakwitsa. Anakamba kuti panali achibale amene anali ndi mwayi okaona unali ndi mwayi ona nkhope, ndi munayankha kuti ayi panalibe koma mmodzi wachibale anakachita identify. Funso langa ndila kuti munali ndi mwayi woti wachibale anakuwuzani mmene condition inalili. Funso la number 2,
zovala zimene anavala malemuwa nthawi imene amachoka pa khomo kumapita kukagwira ntchito analali nazo nanga amene amakonza mwambo wa maliro kapena amakonza thupiro anakuyitanitsa nisoni zovala zina zoti kapena malemuwa akavale kapena zinali bwanji pamenepo? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri chair. Zovala zimene anabwera kudzatenga uniform ina. Anabwera ndithu kudzatenga uniform ina. 1 2 munafunsa kuti anakaona nkhope ananena kuti zinali paka munafunsa choncho sorry chair chabwino ndingobwerezanso ndinafunsa kuti munanena kuti achibale anali ndi mwayi opita kukachita identify the body ndifunso langa linalira kuti anali ndi mwayi okufotokozerani kunena kuti thupi la malemu linali looneka bwanji? Zikomo chair. Kufotokoza kwake kunali njeno chifukwa lisanali heartbroken. Anangonena kuti zinthu sizinali bwino. Anayankhula choncho. Chabwino nanga kunkhani ya zovala anali kuti asintha kale uniform imene anakuyitanitsaniyo kapena anali adakalibe mmene anabwerera nawo thupi anabwerera nawo? Nkufufuza kwanga anandiuza kunena kuti anapita poyamba asana konze matupi ndi anazapita soka chiwiri atakonza kale matupi. Chabwino mangofuna ndimvetsetse kuti koyambirira akatapita anakapeza mmene thupiro anabwerera nalo makamaka kunkhani ya zovala pozindikira kuti munthu yomene amamwalira analali mu zovala ndipo mmene amakuyitanitsa ni uniform yachiwiri which means anakasintha uniform ine imene anapita atavalayi. Nthawi imene amakaonayi anapeza kuti anali ndi zovala? Zikomo chair. Koyambirirako apopo ndikhoza kunama nditati ndiyankhe kuti anawapeza ndi zovala zimene anachoka nazo ku nyumba kapena sanapeze nazo, koma uthenga umene ine ndili nawo ndunena kuti anakapanga identify mabodies okoyambirira matupi asanakonzedwe. Kenako atakonzedwa ndi pamenenso anapitanso kukaona pamene amapititsano zovala zimene anatenga ku nyumba ngati uniform. Chabwino cheya mwina lingokhala pempho kunena kuti ngati kungakhale kotheka amene anakachita identify nkhope ya malemuwo kuti mwina atipatse dzina lawo through secretariat komanso mwina macontacts awo kuti tithenso mwina akuwafikira kutsogolo kuno. Zikomo kwambiri. Zamveka Mulanje North. Zikomo chair. Poyambirira ndijoyinane ndi anzanga amene apepesa ine kuchokera ku Mulanje North mulandire chipepeso pa imfa ya mnano okondeka amene atisiya pa 10th June 2024. Pepani kwambiri. Ine ndi mafunso awiri. Yoyamba ndi ya mmene communication imakhalira poti amunanu ndi faya neja ntchito amapeza kuti akuyenda mumatha kumapanga nawo communicate ali airborne lese akamanyamuka mwina ali mwamba muja takhala pang'ono kufika kapena tafika pamaulendo amene amakhala nawo? Zikomo chair. Ndizoona ndi kuti my late husband amayenda kwambiri malingana ndi nature ya ntchito yake. Amati chimene amaonetsetsa ndichonena kuti akamanyamuka anditumizire text. Kaya chifukwa cha inenso ntchito yanga sindiona nthawi imeneyo koma ndimathande kuti ndikafuna kuona kuti ndikuona ma message anje ndi mapeza onse kuti mwina anyamuka afika zimachitika ndithu. Koma sindingayankhe kuti amalembera mu ndege kapena samalembera mu ndege.
apopo ndeti ndinena bodzi. Zikomo chair. Ndiye on this particular day paulendo huu anatumiza ma message aliwonse kwa inu. Ayi chair. Zikomo. Zikomo kwambiri. Lina ndilo kuti malema munano anali ADC kutanthauza kuti malemo Dr. Chilima anali mtu mmoza mandalia kwambiri kunkhulupiriraso kwambiri. Ndiye sindikuziwa pa kukhala kwanu ngati banja ngati pa siku naliyonse anatha pa kukambirana kwanu pawiri wanu kukuuzani nkhawa kapena makonsensi kapena mawalezi aliwonse kukhuzana ndi chitetezo chawo komanso cha abwana awo achilima. Zikomo chair. Ndofuna ndinenetse kunena kuti palibe tsiku limene amunanga chisomo chimanini ananenako kuti mwina pali chiopsezo chilichonse cha moyo wawo. Palibe. Timakhala bwinobwino as usual ndithu bwinobwino. Ndi panalibenso chokayikitsa chilichonse chimene unganene kuti kapena munthu akoneka kuti pali kena kake munthu azekapo umadziwana kuti mwina munthu imene lero waonekera there is something. Koma ayi ndithu timakhala ndithu bwinobwino. Zikomo chair. Zikomo kwambiri chair. Deza Kasena. Zikomo kwambiri chair. Ndi joinena ndi anzanga kukupepesani mai Chimaneni chifukwa cha kutaya okondeka anu. Ndi mafunso awiri okha amene ndimona ngati kuti akhoza kutithandizirako pang'ono. Nkhani ya imene anakamba Cheu Mvai chair mwina pene mutithandiza madetails anthu amenewa. Mafuna nditamva kuti amene anapita kukapanga identify the body amene anakaona kudzana kuti pena sizinali bwino koma anakaona nkhope plus mwina asanaka sinthe komanso atasintha zovala anali ndani? Zikomo chair. Anali brother wa my late husband ndi uncle wao. Chabwino mwina mkozagera mai nawo? Anali David Chimaneni ndi Mr. Gradson Chipumphula. Zikomo chair. Achipumphula wa apolisi aja? Chair, apolisi aja. Nkhani ya autopsy na report na polisi mna ngati kubanja simunauzidwe simulidziwaso. Ndichoncho? Mwina ndingokonza kunena kwake nanena kuti sitinalandire. Koma zimene zinali mu report matapeza munamva pena payata kulongosolaniko kupata kuti simunalandire. Sitinamveso pena paliponse. Tili blank sitikudziwa kena kaliponse ngati banja. Zikomo. Chimene mukudziwa ndi chani za autopsy? Simunalandire koma mukudziwapo chani? Mena nkapanga anakuuzani kapena mukudziwa chani? Ine ndikhozonena kuti chitikeni zinthu zimene janzo being incident yoopsa kwambiri komanso ndiyoyamba kuti ichitikeko. Aliyense mtima wake umakhala kuti suli m'malo ndi ngati anthu okuti mwina anthu omangoonera patali koma mumamva chimawawa. Ndiye kuti kumbali ngati aifeyo ngati ineyo munthu woti ndimakhala naye full time ndichowawa kwambiri. Ndi sitinamve. Mukanakonda kuti komiti kuthandizeni kuti muveza mu autopsy report yo kapena mfuna ina yanyowani kapena kuti komiti kuthandizeni kuti mulandire report ma autopsy report akuti alipo amangana ndi inquiry yakaleja amati ma report yo anali ku OPC ma families amapeza
akafusa nino fati mukadakonda kupita ilothanzani motani kufuna mutaona malipotiwo kapena kukhale ripoti la nyowani la autopsy. mmene ndanenera kale kuti chinthu ichichi ndi cholemera kwambiri ngati banja kuti tikhale ndi closure tikhoza kungofuna kungoona, though by the end of the day they are not coming back. Koma ndife anthu timangofuna kuti basi we should have that in heart unena kuti tadziwako ziwiri zitatu, though mwina sitingadziwe zonse koma zimene tikuyeneka mwina kudziwazo ngati mwayi ulipo zomwezo zikomo che. Zikomo che. Let's Mayani. Zikomo kwambiri chair. Pepani kwambiri mai chifukwa choluza ukondedwa wanu. Ine ndikupepeseni malo mwa anthu onse akudetsa Mayani komanso amalawi onse. Koma chair funso langa kwambiri ndimafuna ndidziwe pa nkhani cha anafotokoza ya foni. Munkuona kwanu mai foni ya amuna anu inali yophweka bwanji kuzindikirika kapena inali yovuta bwanji kuzindikirika kwa anthu ena? Munkuona kwanu inali yophweka bwanji kwa anthu ena kuizindikira kapena inali yovuta bwanji kwa anthu ena kuizindikira? Ndikutanthauza kuti ngakhale tatiyasidwa pa tebulo ngati apa anthu ena angayizindikire bwanji? Munkuona kwanu. Zikomo chair. Mwina ndinene kuti itakhala kuti foniyo ndi yabwinobwino pamwamba anayika nkhope yawo ndi identification yoti munthu foniyo ndi yabwinobwino, it's so easy kuti aitani ayizindikire. Fika ukangopanga press ndi tuona chithunzi cha munthu chicha, koma kuti mwina ngati palibe chithunzicho nditi ndizovuta kuti munthu ayizindikire, komanso ngati mwina ili yoti ndi mavuto ena ndizovuta. Zikomo che. Okay. Pakuti komiti ino imafunisisa itadziwa kwambiri mwina za mauthenga ena ndi ena omalizira, mwina amene angakhale kuti mwina sanafike kwa kumene munthu amafuna kutumiza. Tingoyerekeza tikudziwapo mboni ina azanenapo kuti panali uthenga wina umene munthu mmodzi yekha mndegemo analemba kufotokoza kuti too much turbulence. Komiti ino imafunisisa itatolera ngati panali mauthenga ena ngati amtundu umenewo amene mwina anthu ena analandira. Nimafuna nditadziwa ngakhale kuti funsolo mukhala ndi ufulu kuliyankha kapena ayi, chifukwa tili pano ndi pa open. Ngati simungathe kuliyankha ingonena kuti sindingathe kuyankha, koma ndimafuna nditadziwa kuti foni imeneyi itati mwina yayaka yatsekulidwa ili on ndikungoganiza muli ndi mwayi oti mutha kulowa kuitsekula ma password ndi zina zotero kumbali yanu inu ngati okondedwa wawo amalemu? Zikomo chair. Kwambiri kwake ma password ndimadziwa. Zikomo chair. Funso langa lomaliza chair, ndimafuna ndidziwe ngati mukudziwapo ena mwa anzawo amalemu amene anapita nawo kukafufuza ku Chikangawa, ngati mukudziwapo mmodzi ola awiri ena alonse kapena amene anakufotokozera noti ine anapita nawo kapanga nawo search, nangofuna ndidziwe mepo chair. Zikomo kwambiri. Amene anali pafupi ogwirizana nawo kwambiri. Zikomo. Funso limene lolo ndilovutirapo kuyankha chifukwa chonena kuti mmene ndanenera kuti chinthu chija chinali chovuta kwambiri, ndi sindinganene kuti munthu kana abwera kudzandiuza zokuti napita nawo. You can imagine kuti iweyo kulira ndi munthu azikanati nene napita ndi mene scenario ngozi yapa nsewu ndi imene jaya ndi zinthu ziwiri zotani zosiyana.
and nchifake tikukanika chipanga process ifika kuti ndi chachilendo ndi chodabwitsa ndithu chair zikomo kwambiri. Kuzomaliza Zomba Thondwe ndeti mazende Vice Chairman. Ndithokoza kwambiri chair. Naneso mundu ndiyambe ndikupepesa ngakhala nzanga apepesa kale ndipo tipemphera kuti mzimu wa malemu amuna anu uzipuma uziusa mumtendere. Chair, ndimafuna mogwirizana ndi Deza Mayani ndingonjezera nawo funso kunena kuti kupatula nkhope yawo imene imaoneka pa foni ikakhala kuti kuyaka, panali chizindikiro chilichonse choti foni munthu angadziwe kuti inali yawo kuposera chithunzi cha nkhope yawo? Zikomo chair. Ndikukhulupirira kuti mwina anthu amene amagwira nawo ntchito sikovuta kuti ayizindikire foniyo chifukwa kuti amamona nayo munthuyo ali nayo. Zikomo chair. No, funso lawo iniyo foni yo munazindikira bwanji kuti ndi yawo? Ndinayizindikira chifukwa kuti inenso ndimayidziwa pocha chani chilichonse ndimadziwa zoti ndi imeneyo, though inali yoti yozima chani koma ndimayidziwa kuti ndi imeneyo. So that foni imene inabwera panopa iniyo mukuita kuyizindikira inali foni yayo chifukwa cha pouch pocha china. So Chairman, just to help, anafotokoza kuti akupita kukaona katundu amene analipo anapeza kuti foni imene inaliyo panga kaelebo kuti ndi ya achimanene. Ndinakumva ndi bwino ngati? Ndi momwemo ndipo ndi izizi ziliso pomwepa pa chipepachi. Yeah, that's why ndima kandi kachithunzithunzi kuti anayidziwa bwanji anakhala iwo sinakadabwa koma amene apolisi onofuna kukhandika chithunzithunzi kuti anadziwa bwanji kuti foni yo ndi yachimanene. That's why ndimafunsa funso limeneyo chair. I think mandiyanka kumanena kuti kupatula nkhope yawo ndi anzawo amene anali nawo pafupi panalibe chizindikiro chilichonse choti munthu ngati ine tinakadziwa kuti foni yo ndi yawo. Mukutsimikiza choncho? Ndikutsimikiza ndithu kuti ngati inuyo simucheza nawo simungadziwe kapena mwina simukugwira nawo ntchito simungadziwe kuti munthu ali ndi foni ya mtundu wanji imaoneka bwanji, koma chifukwa kuti inali ngati family kumene kuchagwira ntchito ndi azinzawo, it was so easy kuti anzawo ena ayione foni yo ndikuyizindikira. Ndiye ndimafunanso tayiona foni ija kuti ndikatengera mmene ndaonera ine chair, foni ija ikuoneka kuti ndi yophwanyika kwambiri inakumana ndi impact yayikulu ngati afika popindika ndikhoza kunena kuti impact yake inali yayikulu. Ndimafuna mungotipatsa kachithunzithunzi kuti panalinso munatchula bopeni imene munayizindikira kuti munapatsanso ndinu. Cholembera chimenechi mutachipeza chinali chochoka kapena chinali chabwinobwino? Zikomo chair. Cholemberacho chinali chabwinobwino koma sindinachitenge ndinangochisiya pompo chifukwa kuona zinthu zomene zinalili zimakupatsa chisoni kwambiri. Zikomo chair. Chair, as I wind up, ndimafuna mwina sangathe kuyankha ndi mmene afotokozera muja koma ndigwizana ndi mwina Deza Kasina komanso pang'ono ntcheu zonzimvayi pamene anthu akuzomba Thondwe afuna akhale ndi chithunzithunzi chonena kuti zovala zimene zinachitidwa ngozi zili mu custody ya ndani, anakupatsani akubanja kapena madokotala anazipanga dispose osakupatsani? Zomwambiri. Zikomo chair, apopo ndi sindikudziwa kena kalikonse. Zikomo. Pankhani ya foni ndi bopeni mukuti munatenga foni koma bopeni simunatenge. Chinakupangisani kuti mutenge bopeni mutenge foni
koma osatenga foni chinali cha ndifunso mwandifunsa funso labwino koma mwina ndilovutirapo kuyankha komabe ndiyesera kuyankha. Ineyo nditangoona foni kandi popointiyo kwa ineyo ndinaona ti ilibe ntchito, ndinangotenga foni chifukwa ine ndimene ati ndi chinthu chimene ndidzikumbukira ngati chimene chinapezeka pamalo angoziwa nziko muchera. sonza ti souvenir imene munapasa inoyo pa nthawi imeneyoyo simunayilabadire koma munangofuna pa foniyo pepani ndifuna ndimvetsetse bwinobwino chifukwa munapasa souvenir kuti bopi nimpite nayo pa ulendo nde khale bopi ninazapezeka. Okay, koma iniyo munakatenga foni ngakhale muna kuti fonso ndilovuta koma chilipo chimene inoyo munatengera foni zikanakhala bwino mwina mutatambasula ngati zingateke, ngati sizingateke ndikoza kulekera pompo. Ziko muchera ine chimene nachiona kuti ndicha value kwambiri ndinaona ti ndi foni point of course chifukwa iwaja akamayenda every day mwina abwana awo afuna kulemba ndeti amafusa ndipase cholembera ndi each time amakhala kuti ali ndi zolembera ziwiri kuti mwina ngati china sichikulemba bwinobwino ayuze chinacho. The same on this day amene kaendebe ndi chani ndi cholembera in case mwina kumene apitako akweneka asaineke nakake. Nde as a caring wife ndimene kati mamuna wanga uja ndimukonzekeretse china chilichonse asakandidandalo kuti koma iwe unandizingwitsa abwana afuna peni sunandipatse ndikanaoneka munthu osalabadira ntchito ya mamuna wanga koma to show kuti ine ndimamudziwa zoyenera kunyamula point ndinamupatsani. Ziko muchera ndamvesesa zamukambe sindikutseka lilonge mude ndene dedza mayani ndiwerano kuzomba City South. Ziko kwambiri chair nakhala kaichete kuti naliso ndifunso pa nkhani ya identification ya foni nde ndimaganiza la mutu mwangamo kuti mwina ndzafusa search and rescue because ndamene amapeza mafoni nkuyika nkupanga lebo kuti mwina tidzafuse kuti adapanga lebo bwanji adayipeza pathupi adayipeza pa mtunda then maganiza kuti iyi ndidzafuse a search and rescue phase imene tikubwerayi koma abe chifukwa choti pali nkhani ya cholembera ndi foni ndimafuna ndifuse kunena kuti kodi cholemberacho chidaliso mu paketi yomweyo iyoyo imene munali fonimo. Ziko muchera ayi basi ndi zomwezo chair. Ziko dedza mayani ziko kwambiri chair. Mai ndubwereraso pa nkhani ya tsiku limene munayitanidwa kuti mukapanga identify katundu ndimangofuna mutayifuza komiti ino bwinobwino kuti panali patatha masiku angati ngati mungakumbukire kapena mawiki angati ndipo kodi po kumene koko kumbali yanu munachita kupempha kuti ndimafuna ndidziwe za foni ndi katundu wina amene malemu anali naye ngati alipo amene anapezekapo kapena apolisi anangokuyitanani? Ndiye mafunso anga ali pa magawo awiri. Funso loyamba ndikuti ndidziwe nthawi imene zinatenga kukafika tsiku limene anakuyitanani kapena limene munapita ku polisi. Kodi zimenezi zinachokera mu kupereka madandaulo kapena anangokuyitanani? Ndipo tsiku limene ngati mungakumbukire muganiza panali mabanja angati? Anali mabanja onse makamaka ndingonena kuti mukumbuka mwina panali mabanja angati mmene mungakumbukire inuyo amene mungakumbukire amene mudali pamenepa pamene mukuti amamasula katundu amene anatoledwa pamalo angozi? Ziko muchera. Ziko muchera
mabanja amene analipo ngati ndikukumbukira bwino tinalipo mabanja 4. Panali banja la achimaneni nali ine ndi mlamu wanga, banja la akanyemba, banja la akapeni komanso alapkeni. Tinali mabanja 4 ndi amene tinafika nthawi imeneyo ndikuona koyambirirako. Zikomo Chair. Munafunsa lina, sorry Chair, lina lija mutandikumbutsako. Zikomo. No, I think it's fine. Yeah. Zikomo. Ndazona mnosi. Thank you. Zikomo kwambiri Chair. Ineso ndajoina anzanga popereka uthenga opepesa kuchokera kwa anthu aku Zomba City South constituency chifukwa chotaya amuna anu achisomo chimaneni. Pepani kwambiri. Mafunso anga ndi ochepa. Ndimafuna ndichite tachi nkhani ya autopsy. Ndingofuna kuziwa ngati muna uzidwako kuti thupi la amuna anu linapangidwa autopsy kapena silinapangidwe. Ndiyambe ndi limenelo. Zikomo Chair. Apopo sindikudziwa chenicheni. Zikomo. Sindikukumbukira kuti ndinawuzidwa kuti apanga kapena sanapange. Ndanena kale unena kuti nyengo ija inali yovuta. Ndiye mwina mauthenga ena sangakupeze malingana ndi mwina ndi condition imeneyo uli nthawi imeneyo. Zikomo Chair. Iya zikomo kwambiri mayi. Kusonyeza kuti mwina mafunso ena okhuza na ndi autopsy poto munati mukuyimira banja lonse la chimaneni mukamayankhula. Ndi kuti zina zimene tili nazo m'mabukumu mwina zimenezo zitivuta kuti tifufuze chifukwa pena malemba kuti ayi family iliyonse inapemphedwa kuti wakubanja zaonerere autopsy imeneyi. Ya kumaso kuti mwina munasankha dokotala ndi kuti zimenezo mwina sindingathe kufunsa chifukwa choti nkhani imene mukhanga tisimukuiziwa. Chair, kupitirira munanena kuti mukufuna closure, kuti mungofuna muziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndiye anthu ena amene anabwera kukhala pa mpando umene mwakhalawo amatiuza kuti anayitanidwapo akuti kumene kunali segerege. Mbuyomo ndikafotokozeredwa zakafukufuku akuti wa BFU. Kodi inu kumene kuso munayitanidwako? Zikomo Chair. Inde tinayitanidwaso ngati banja. Zikomo. Ndiye kumene koko report imene anakupasani inuyo mutayimva munali okhutisidwa kapena panalibe mwina mafunso ena awiri atatu amene mati kuti apa zinakhala bwanji apa zinakhala bwanji kuti ifeso ngati komiti yakafukufuku mwina tilunjike madera amene simunamvesewo. Zikomo Chair. Mmene nanenera kale kunena kuti chimene tikufuna ndi closure kuti mwina mitima yathuyi ikhaleko pansi. Koma tili mbali yomweyo anthu fe timakhulupirira Mulungu. Endi timakhulupirira nena kuti Mulungu amalola nyengo zina zake kuti zichitike. Ndiye azi family imene imakhulupirira Mulungu zimene ananena kumene kokozo sitinganene kuti kapena ndizabodza ka ndizoona chifukwa ti mmene ngoziyo imachitika ife kunalibe sitikudziwa choona chenicheni. Nchifukwa so mwina pali inquiry iyi kuti mwina mwake zina zimene zingatheke kudziwikako tizidziwe. Koma ngati banja titamva report imene ijayo tinanena kuti ndekuti Mulungu analola kuti zichitike ndipo Mulungu analola kuti zitipeze ifeyo.
we have no choice oti tinganene kuti kapena tingapange conclude pa report imene ichayo, koma chifukwa cha chikhulupiriro chathu pa Mulungu tinamaliza motero monena kuti ndiye kuti Mulungu analola kuti ngozi yoyamba ngati imeneyo ya ndege ikhale mwina chophunzirirapo. It's sad kuti we are here tikukambirana and one of them ngokhala mwamuna wanga kuti ali involved mu ngozi. It's so sad. How I wish nthawi itabwerera, koma it's sad kuti we cannot reverse anything. Zikomo Chair. Yeah, ndikumvani pepani. Ndiye ndili pomwepo pakuloja apo mwina kumvesesa kwa ine mafuna kuti mukachiziwa choona chimene cha mtimanunga khale pansi kuti choona chatipeza ndi kuti kuloja ija ibwera. Ndifuna ndinapita ku BFU kucha kuti kodi BFU report ija takulongosolerani mukuona kuti chenicheni chimene mafuna munachipeza kuti tipitero ku kuloja kucha. Komano ngati maona kuti kuloja palibe ndifuna ndimafunsa kuti kodi ndi chani chimene chinapangisa kuti muna kuloja imeneyi izikhanga tili kutalibe kwambiri kuti ife tikuthandizeni kuloja imeneyi tilunjike madera amene akukanikisa kuti kuloja imeneyi ibwere. Ndifuna ndimafunsa funso limene licha ndi ngati muna mukathe kuyankhaso mukhoza kutero, koma ngati mukuona kuti mwandiyankha ndikhoza kupita funso lina. Zikomo Chair, mwina mutha kungopita ku funso lina. Zikomo. Panabwera anthu ena pamene mwakhalapo kuyambira dzulo ndiye ndikumafunsabe funso limeneli chifukwa ena ananena kuti ifeyo zoti ndi ngozi chabwino tikuzika pa 50%, komanso zoti mwina ngozi yake ikhoza kukhala kuti panachitika zina zache tikuyika so 50%. Inenso ndikufunsaniso kuti kodi mukamakhala zimene zinachitika kuchikangawa iniyo mati ndi ngozi kapena muna chilipo chinachitika. Yankho lake ndipereka magawo awiri. Gawo loyamba ndilonena kuti tikozona ndi chinthu chosamvetsetseka kwa aliyense chifukwa kuti ndi choyamba kuchitika. Ndiye we cannot run away from the fact kuti aliyense amakhala akudabwa, koma popeza zinthuzo zinachitikira kwina kwakuti sitinali kumene koko, conclusion ikhoza kundivuta kuti ndinganene kuti chani. Koma chinthucho nchodabwitsa ndithu ndi chimene chinatilanda okondeka athu. Lero things are not the same because of anthu aja anapita. Moyo wathu unapanga shutdown. Charity amene anthu amamudziwa mbuyo mwendo wa lero ndosiyana. Koma ndikapita ku yankho lachiwiri limene manati lomweli ndili yankha pawiri, ndimanena benda ndakhala ndikunena kuti kwa munthu amene amapemphera ndi kukhulupirira, chifukwa moyo umayenda mu magawo awiri mmene zinthu tikuzionera pa dziko panopa komanso spiritual life. Ndiye kumbali nayo ngati family we have no say kwa Mulungu. Sitingamangopanga question Mulungu, we leave it to God. Ndiye tikaendera ma basics awiri amenewo ndichosamvetsetseka, koma what can we do? We leave it to God. Zikomo Chair. Chosamvetsetseka mwina ndi chifukwa tili pano ngati komiti kuti amalawi ambiri amene akuchona chosamvetsetseka athe kupeza mayankho. Chair, komalizira mwina Zomba Thondwe kapena ndi amayani amene aja anafunsa za azinzawo, ndi ndimafuna nanenso ndibwerere mu azinzawo kuti ukakhala kuntchito umakhala ndi azinzako amene umati awa ndi azinzanga, kuti ukacha umakhala kucheza nawo. Kunonso ngakhale ku parliament nafenso ndi azinzathu kuti tikabwera kuno timati nzanga ndi wakuti. Inu ku office kumeneko kwa vice president munganene kuti azinzawo achisomo chimanene kuti amatha mwina kumacheza nawo kali kulendo kali kuti ali kuti mukhoza kunena kuti anthu ake anali ati
zikomo. Zikomo Chair. As a wife, sindingadziwe kuti anzawo amene amakhala nawo kuntchito ndi ati. Koma nditengere perspective yonena kuti how ndimamudziwira mwamuna wanga amene analili. Analocheza ndi wina aliyense. If you can go back kupita ka office ya VP yakale ija, mungaona kuti chisomo amacheza ndi wina aliyense. Samasankha munthu waakulu, ang'ono, amacheza ndi wina aliyense. Zikomo kwambiri Chair. Ndithokoze kuti mwatipatsa nthawi yanu ndipo mwatifotokozera mwatsatanetsatane chilichonse chimene mukukumbukira. Sindidziwa ngati muli ndi mawu ena. Zikomo Chair, wandipatsa mwayi. Ndi chese cha mwayi kunena kuti ndapezeka pamaso panu. It's not easy. It's not easy kukhala panopa ndikumayankha. Koma I had no option at last ndimayeneka kuti ndingobwera kuti ndiyankhe. Ndipo timwe amenewo mwandipatsa kuti ndifotokoze mwina mawu anga omaliza. Mawu amene ndili nawo ndoti mwina kumbali ngati ya pension. Mutithandizire. Ndalama imene tinalandira ndi yochepa. Tikuvomereze chifukwa anthu aja anali achinyamata, anali achichepere, sanagwire ntchito nthawi yayitali. Inde anali under contributory. Koma panopa ndi pamene ndachimvetsetsa kwambiri contributory kuti kodi imatani malingana ndi mmene zinthu zathu pamene zinatani zinayendera. Chimene chimapweteka kwambiri nchonena kuti chisomo chimene amene andibweresa panopaya anasiyana ang'ono awiri. Ndekuti mmene amatisiya muja anasiya winayo ali 2 years atangokwanitsa umene. Nditi panopa ali 4 years. Wina uja first born anamusiya ndi zaka 6. Panopa ali ndi 8 years. We have a long way kuti mwana uja afikane poti wakula. Ngozi inatichotsera munthu amene ndofunikira. Parenting ya munthu mmodzi ndiyovuta. Koma mmene ndanena kuti ulive chilichonse kwa Mulungu. Kumbali ya pension iyo chonde tifufuzireni katsalako nkochepa. Koma mwina tithandizeni kuti kochepako atitani kodi atipatse. In my case ndikukhalabe ku nyumba ya boma. March nalandira phone yonena kuti ndisamuke. Pension imene nalandira ndi ndalama yochepa. Sindingayitchule koma ndi ndalama yochepa kwambiri. Imene sinathe kukwanitsa kupanga zinthu zina zimene mwina ndikanakwanitsa kuti ndisunthe. That is why ndili stuck pamodzimodzi chifukwa choti pension yowani inachedwa. We struggled kuti tipange access pension yomwe ndiyochepaso kale. Komanso yotsalayo up to now sitinapatsidwe. Nde chonde tifufuzireni nkochepa koma munatiganizire. Kumbali ya graduate sindichimvetsetsa koma through you tifufuzireni kuti kodi acontribute alife zimatani tizimvetsetse zabwera pamutu pathu nde tizimvetsetse bwinobwino kuti tikamapanga hearing ija zikhati kudzoti basi ndiye kuti ndimene zimayeneka kukhalira komabe apapa timakhala kuti siri kumvetsetsa kuti kodi zimatani. Ndiye mapeto ake ndimunthu omayankhula zosemphana pamene mwina tikakhala ndi full knowledge ya mmene zinthu zimayendera. We will accept and move on. Mawu amene nganene ndi amenewo. Timathokoza kuti kumbali ngati ya skulu ya ana timathokoza madamu through SKC Foundation. Timathokoza kwambiri kuti amalipirira ana aja. I think moyo wawo pena umakhala kuti
oliko pabwino akamapita kasikulu kabwino kamene mwina abambo awo ankawapititsa ali ndi moyo ndi pati imodzi ya lilifi koma kuti tinganene kuti paliso china chimene mwina chimachitika apart from kungothandizidwa physio ndi zokhazo koma I tell you life is hard. Anthu aja they were providing. Ine ndikunena kuti anawo ndi ang'ono ndakutchulira ndi ma ages ndi ang'ono and ndikupemphera kwa Mulungu lena kuti this time around through this inquiry tipeze closure ija chifukwa tikamakhala timati ndi ana ang'ono komano ngati metu ukamba papamo akhoza kupezeka kuti amamva dzina la bambo awo likutani likutchulidwa and they come back nkumakufunsa mafunso. It's my prayer that this time around mwina tipeze closure ija kuti mwina zikamakambidwa chonchi now and then ndeti ana ajaso they struggle kupanga concentrate ku school ngati kamene kali wankulu koyo ndeti amabwera ndi zimafunso lola papa inquiry imene kuchitika mama ndifunsa kuti why are they doing this, why are they mentioning daddy's name. Then you can understand kuti mwana siningamupase the whole story ndi wang'ono. Then it's my prayer nena kuti this time around mwina inquiry iyi tithandizeni kuti ndikudziwa kuti ndi chachikulu chidachitikira dziko lonse sichingangozizira chifukwa nchodabwitsa nkoyamba kuchitika komabe chipezeka kuti bemwina anawo ambano kukhala ndithu samamva koma papa ndekuti ndi daily chisomo chimaneni lemo ndi ananja makhala kuti izi chisomo wa dad izi this ndiye umakhati anaso chikwapanga ngati ne wankulu ndikubalalika ndeti mwanaso ali ndi mafunso ambiri amene silingakwanitse kumpatsa. Ndiye kumbali ngati ya welfare amene ndaneneramo ndi mmene momwe ndithu cheya zikomo kwambiri tithandizeni pamene tanena kuti tithandizirenipo zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri mwafotokoza bwino nkhani yanu pokhala mphunzitsi yesesa kuti mutifotokozere bwino tikuthokozereni chifukwa cha nthawi yanu komanso ndondomeko yonse imene munali nayo ndikutha kumvetsetsa chipsinjo chimene muli nacho. Aliyense amene abwera pano afotokozanso za chipsinjo ndikuziwa masalales amene maziphunzitsi malandira komanso kunabweranso nesi kunabweranso wina amene apanga za business geni tife tiyesesa kuma recommendations athu ena ndi ena kuti tipange advise boma kuti iwunikireso kumbali ya welfare kuti achite mwachangu. Koma zikomo kwambiri fwa chakupezeka kwanu mwalimba mtima. It wasn't easy. Titokozeso apongozanu pokuperekezani kutakhala nanu zatipasa chithunzi china kuti zimene mukuyankhula suti mukuyankhula nokha koma zochokeranso kubanja. Ndiye tikufunirani zabwino tingayang'ane kutsogolo mandipasa chilimbikiso chifukwa cha chikhulupiriro chanu munanena kuti makhulupirira Mulungu kwambiri so tisafoke ayi koma tiyang'ane kutsogolo. Tikatera ndi mathero a zokambirana zathu titha kumasolani kuti mubwerere zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri cheya ndi nyumba yonse zikomo.